Israeli walipotoka Misri, walipatwa na shida nyingi jangwani. Walimulilia Musa, tunataka tumwombe Mungu. Musa akaenda kuzileta amri 10, lakini kilichoshangaza, aliporudi Musa alikuta wameanza abudu sanamu. Wana Israeli walipotoka Misri, walipatwa na shida nyingi jangwani. Walimulilia Musa, tunataka tumwombe Mungu. Musa akaenda kuzileta amri 10, lakini kilichoshangaza, aliporudi Musa alikuta wameanza abudu sanamu. Walijisahaulisha ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuponya shida zote. Na kwa siku za leo kuna wale ambao wanajisahaulisha ya kwamba Mungu yupo. Walijisahaulisha ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuponya shida zote. Na kwa siku za leo kuna wale ambao wanajisahaulisha ya kwamba Mungu yupo. Wanaume waliofika Kanaani, nasi tujiulize tutafika mbinguni. Hata dunia ya leo yajawa na shida, sote tulichunguze ndipo tufike mbinguni. Kumbuka wanaume waliofika Kanaani, nasi tujiulize tutafika mbinguni. Hata dunia ya leo yajawa na shida, sote tulichunguze ndipo tufike mbinguni. Walijisahaulisha kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuponya shida zote. Na kwa siku za leo kuna wale ambao wanajisahaulisha ya kwamba Mungu yupo. Walijisahaulisha ya kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuponya shida zote.